इलेवन मानदाय कॉन्स्टिट्यूंसी तिप्रा मथनी बतनाय बरम गनाजक सपना देबर मंत्री ताको खरकसानी मांगप्ली सोशल मीडिया वो आवाजजावी तमंत्री हाइनो हाइ सोशल मीडिया नि बिसिंगतिके स्राय स्राय खलाइरेका चंगवारी सिगां तेपा सरक थानचांगै तंगमनो बुबाग्रानि इमां ग्रेटा तिपलन सामनो बाइथन खैना बागै चाइतोलाय तंगमनि जरावो हास्तिनि लुकुरनो अरिपर खलाइनि बागैसे अमहाय कगनाथं पिरि तंग हनै बरम गनाजक सपना देबर मन ना करसन गते हास्तिनि लुकुरकनो थानचानो कप्राय खलाइनानि कगबो गजारका सोशल मीडिया नि बिसिंगतै पुलिनो media rongno blacken hambai karon tini ang media o phaimani karon hingke koyak mane kaisa miya o ang kaisa video nukha agi ang live video khaimani hingke obo hairok selangma haisa sabjani edit khaireka abo to ang saimaya abo selangma haisa rokno rwkna jeta dofana hamjakya dofana bagui engage o basai kok sanai rok borokno video nugui obo hai khaikena karon oro nukha madam sopnani mungui phaijak tei ano bachao engage o bachao hinui kok kamani tabo kintu mandaio madam sopna phaimani bwskango si je candidate select khlaijago o je video to agini si kintu o video bo ang kuno kebni engage tei kuno kok sajakya kebni phan sajakya karon ang khoroksa tipra mothani wairiya songui samung khai tongo kintu obo hairoke viral khaimani khe ang chajakliya madam sopna matro mandaio 10,000 vote manai oborok kuno sajakya o wansukjakya obo hairoke viral khai tongo hingke sini o tabuk hanji sini kopal hamya election bwskang jotono wansuklai tonglaio chwng sini tipra sarok thangnani lama no chwng naitok tongma jagao obo hairoke selangma haisa khe viral khai ri tongo hingke lukurok tamo sanai ba lukurok tamo hwnai karon chwng to kaham feel no khai tongo tipra sarokni je sini thinangni bagui no khai tongo sini mandaio to kwbangma borok no dofani khai no tongo kintu madam sopna tui no chwng feel khai tongo kaham position no feel khai tongo joto lukurok bo chajagui tongo hingke obo hairoke kaisa ni tei kaisa hamya no viral khaio ba hamya sao rok hinui viral khai tongo ke obo kuno ya obo fake si karon tabuk to chwng bubugrani netwite jesani pono rohoka mandaio kaham no choli tongo karon chwng kwplai vote bai no painai sini o mandaio ang uansugo sini tipra sarok jotono kha nanglajak sini dofana bagui sini geta tipra land manani wngtuk tini chwng candidate makha sini borom ganang madam sopna no black no kopal kaham abo bagui no bubugra bini tui no geta tipra land sramjak tu sini tipra sarok no mwthangjak tu obo hairok viral khainai borok no ang sanani muchungo o viral rok an position party phano wngmang khana.